Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? Acá gorí fottí uggwá bái, ze bái boin ziyán mazé asó, hé zamanot asó bóli. Hé zamanot táibolla Allar hañsé hámica dua. Fura koumolla. Toi onorár dua borote añára yó sóiyi salamot así. Fottí uggwá Arkanor bútore óiti Bangladecór muhájer kemot dóri fura duniyair mazé Ruáingar kuna kuna Allaye hefazot gorouk, Ruáingar zatoré, Ruáingar wotónoré sinai douk, Ruáingar koumoré Ruáingar foriso gorí douk, ador muhábbot foda gorí douk. Amin ya rabbul alamin. Keén asó báiyain? Ek lombor mazé Allar cúkuriya de, zedún niki ar gorónor bútore loti, social mediar uore zedún niki koumor uaser, wotónor uaser, mujahédor uaser, solla mocora gorór, fottí uggwá báiyaindor háyatore Allaye boccic gorouk, háyat deraz gorí douk. Amin ya rabbul alamin. Toi onorá yó, mui yó tuáñrar uggwá Ruáinga bái, molla ekká dua goijjó báiyain. Cánti nái. Folostinot, Folostinor iín sailé yó ocánti. Ruáingar Arkanor bútore duk fadde, Mog bagi hotoila gorédde, yá uggwá ocánti. Báiyain, ar uggwá añárar amire muhtaram Háfez Ataullah sáb Bangladecór ziyólor mazé nozorbonti ne, keén bonti, yá uggwá ocánti. Dháha accíl de toó ocánti eddur no lage. Ere Bandorbonot aní aró hailla fourúloti aró ocánti. Báiyain dua goijjó. Harottú mazé honnúa, hon thaimor mazé honnúa Allar túloi zagói fata nái. Ocánti bicí. Buijjó niya? Har age honnúa zaigói fata nái. Fottí uggwá báiyainde dua háir goríba. Mor torfóttun mor fura koumolla dua. Tóile ar añára Ruáinga midiya zibá niki Arkan Thaimor midiya asé, hoddúr hotá hoói zani aró hoiyó na báiyain. Ar zodi hoói no zainle no hoiyó onorá. Koumor uore faida aiyé fán gorí aró midiya hodin gorá foré. Buijjó né báiyain? Tuáñra yá Mog bagiye ziín gorér iín, óre sára duniyaré zanai dór. Buijjó niya? Mog bagiye gorédde biyakkílin ziyán bálai goré yían duniyair muúntu duniyaré dahái aró gorér. Honó montor 10 thiañr bálai goillé Mog bagiye Arkanor bútore asé de musolman íinoré 50 thiañr gunári gorér, onna fán gorí aró sára duniyai no deká fán gorí. Ze honó kiyé onna fán gorí aró 50 thiañr Ruáingaré ek dinor mazé 50 thiañr gunári gorér. Montor 10 thiañr bálai gorí dahár Mog bagiye. Eha fura Ruáingar bútore uggwá midiya asé, Arkan Thaimor. Buijjó niya? Hotá hoói zani aró hoiyó, hotá hoói no zani aró no hoiyó. Hotá hoití Ruáingar uzu gunári óne, Ruáingar uzu bálai óne, Ruáingalla dhábba foróne, íin báfi sindi hoó foribó báiyain. Buijjó niya? Tóile Mog bagiye iyenor attuare mu ore hoiyó buli ór. Añára dhimokuresi sai. Añára dhimokuresi sai hoódde yían tuáñtte ar motto eró hoói kéla diya forer. Dhimokuresi tuáñrálla de nái, añárálla de nái. Arkanor bútore zedún Ruáinga musolman asé, íinolla dhimokuresi nái. Buijjó né? Ín tuáñra hoói no faró, ín tuáñra midiya ókkole zanai di no faró. Aung San Suu Kyi ham fail diya dhimokuresi ham no ni. Aung San Suu Kyi re gólai diya aró. Toi dhimokuresi asé né? Añára dhimokuresi sai en hoór buli hoór. Tóile tuáñra sára duniyaré zanai dór Mog bagiye dhimokuresi saár. Toi Ruáinga koumoré de asé, kessú Ruáinga koumoré górot de feçáibo buli hoór, índila hoór. Montor górot de feçáibo buli hoói aró fúna de Mog bagiye. Buijjó né? Ore beggín farathíya farathíya, gótthíya gótthíya, ikkuare hofaijja niyalai félaiyé. Niyalai félai bilor mazé thambu mariyaré raái diyé. Thambu híinoré tuáñra bídiyo mariyaré duniyaré honó dahái farór né? Dahái nofarór. Buijjó né? Ó montor tuáñra uán zanai dór honnán, sára duniyaré iyenoré zanai dór honnán. Mog bagiye Ruáingaré zar zar górot taré taré dibo hoiyé dé yían zanai dór. Ó Mog bagiye iyenottún dhimokuresi saár yían zanai dór. Buijjó né? Arkanor mazé hókumot saladde dhimokuresi hókumot salaibolla. Toi tuáñra iín iyenoré zanai dór. Buijjó né? Ruáinga koumoré, Ruáingar midiyaye, bec eddók midiyaye fána gorí féler Ruáingaré. Gola haçi féler. Ói yían, ói yían, ende kessú nosai, nosite ende sára duniya agagura, agamata, báfi sindi nosai, buzái di féle agagura. Tóile tui de dhimokuresi magedde yían, dhimokuresi saádde yían Arkanor mazé Mog bagiye, yían de zanai di farór. Uán dahái di farór né tui? Tor maa bóin egoza Busidongottú niyalai aró faijja thiya beggín hofaijja niyalai félaiyé, saágoi, hóbor saágoi éçe. Egozaré niyalai aró thambu mari aró bilor mazé raikké dé aijja só hát dinor. Ar Busidongor sáidor mazé Ruáinga asé dé híinoré. Híinoré tui iyenoré dahái farór né? Ére net asé né? Ére uggúa Ruáingar fuainnottí fúñ asé né? Ére honó fúñor net asé né? Honó índila bídiyo uggúa tui faiyós né? Tui índila honó zanai di farór né iyenor mazé? Tóile zanai di nofailé tui uttottí uán kiyólla hoói diya forer? Sára duniya agamata. Báfi sógoi fura Ruáinga koum. Buijjó né? Ek hotá hoilám. Buijjó né báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ek hotá. Ki buli hoó? Ó, Malaysia ttí Gowa. Ziur Rahman bule. Añárar Cék Burhánor tín de asé hísab tuár. Haré ki buzáitam bazi ain? Eén kiyólla gorór, ocánti hondin cóitam bazi ain ókkol. Añá? Toré kiyólla Cék Burhánottú engorí faa fai hísab diya forer? Tui ki Ruáingar lidar óiyos de né? Tui ki Malaysiar mazé zedún añárar Ruáinga bái boin ain ókkol asé, íinor neta óiyos de né? Tui ki íinor neta boni aró baade tui ki Arkanor mazé taráre lozai di faribí de né? Kiyólla báiyain, gurufe gurufe bídiyo hodukkún tuliyaré eto dhilla gorór ódde no faira? Meherbani gorí íntin no goróni. Thana, sula, fana, kesa, ya tuñí uggúa bídiyo tuliyaró hoto zone hoto illa tuáñre hotá hoór. Buijjó né? Social midiyar uore. Zibá niki Ziur Rahman bái hoó, íbaré hoiddé. Buijjó né? Kiyólla báiyain eto illa gorór? Koumor ga koum uore mori zargói, fana ói zargói, dóngco ói zargói. Ruáinga koume honó sor lon no far, honó hotá kul lon no far. Sódai doriyar mazé mazé, buijjó né? Nak bácai diyat. Kiyólla eto dhilla gorór? Ze zintú fai intú solla mocora gorí ar ze zettóran fare ettóran gorónor bútore asé de íinoré modot codot gorí, dua háir gorí. Keéne añárar amíre muútoram Háfez Ataullah sábore Bangladecór hókumotottí keéne liyai faijjúm, yían goróna mocora. Yían goróna siyasot. Báiyain ókkol, ó báiyain, aró hotodin táiba théla théli di aró, ebbáiye loi ebbáiye. Gom ói zogói na, e thaimot óile ettefak ó na. Ruáingar ki asé Arkanot? Kessú nái. Háram ó nái Ruáingar kessú. Beggín Mogor, beggín Mogor gorí félaiye. Buijjó né? Ar hodún, añára Ruáinga na gairot nái. Añára Ruáinga gairot nái de, añára Ruáinga kiyólla gairot nái de. Ó añára Ruáingaye azazi hoó de yían no deké, azazi hoó de yían no fúne. Tóile Bangladecór báiyain, Tuáñra de azadi decór bái bondú ókkol, bái boináin ókkol, Bangladecór gerami, Bangladecór hókumot dóri, zedún ze honó dipartment asé, bekkúnore hoóidde riya. Tóile onorá dehór, aijja 2023 lóti 2021 dóri, 2020 dóri, Bangladecór mazé hodún gerami báiyain ókkol Mog bagiye mari félaiyé, onorá hoói faró. Tóile Bormár hókumote hozon mari félaiyé hoói faró onorá. Bekkúne hísab asé, hísab soó eçé. Óine? Tóile bekkúne hísab asé, hísab onorá sailé faibá. Hozon Bangladecí báiyain, gerami báiyain ókkol, Bangladecí báiyain ókkol hozon mari félaiyé de yían Mog Bormáye. Ín tuáñra siím ókkol soó. Tóile Bangladecór ekúle címar bútore hotomotto Bangladecór giya eriyar mazé, Bangladecór bordaror bútore Bormár hélegettá homotto goillé onoráttu hísab asé. Buijjó niya? Bangla hókumotottú yó hísab asé. Bangla dipartment ze honó hókumotor saisóijja bekkúnottú hísab asé. Añárár gerami báiyain, Bangali báiyain diyottú no bekkúnottú hísab asé. Buijjó niya? Tóile ehá Mog bagi, hodún Mog bagi, buijjó niya? Fura Ruáingga na ettefak de tolla, fura Ruáingga thík gairot nái de tolla, imanor tagot nái de añára Ruáingga koumottún. Yíanolla bóli añára Mog bagiré, añárar zagagán añára de félai din dile óiye. Hodún tinnúa sairgúa Mog bagi, íinoré añára ettefak nái de yíanolla bóli, añárár koumor bútotti eddók manúic Mog bagiré sáñt de. Yíanolla añárár bútore munafek bec óiye de yíanolla bóli añára na Mog bagilloi añára hórai nofarir. Tóile tuáñra Bangali báiyain, tóile tuáñra ki sairé yó? Ruáingga fúrai dóggoi yían hoódde né? Ruáingga fúrai gilé goi, tuáñra yó fúrai giyó goi bóli eén mone buzíyo. Ruáingga zedin fúrai zaibói, Bangladecór mazé edin dábba foijjé gái Mog bagir. Buijjó né? Ruáinggaré zendilla zulúm ottácari goijjé, índilla tuáñraré yó goríbou de yían, 100 mazé 100%, tuáñra 100 mazé 150% lekí faribá. Habosor mazé, ze honó habosot, Bangali báiyaindóre hoóiddi. Buijjó niya? Tóile tuáñra ki sairé yó báiyain? Aá? Añára Ruáingga na begairot, añára azadi no dekí, azadi no siní. Dec hoó de yíanor moza hoddúr buzí no fari. Kiyólla Mog Bormár tole fori accílam de tolla. Mog Bormár hodúkkun añára Ruáingga koum, Mog Bormár dalal. Bec eddók añára Ruáingga zator bútore Ruáingga koum, ín Mog Bormár dalal. Étolla ar eddók manúic íne duk fair. Ar eddók maincé dalali gorí gorí Mog Bormár loi aró, tará yó duk no fadde no, tarár fúzzi ene basai no farer ódode. Toó tará ódode Mog Bormár fundúa di di táke, Mog Bormár dalali gorí gorí táke. Tarár fúzzi ene basai no farer ódode tará. Buijjó niya? Toó dalali gorér ítara ódode Mog Bormár. Tóile Bangali báiyain, tuáñra ki no buzódde né? Añára na Arkanot tákiti Mog Bormár thalot accílam de tolla elóm fori no fari. Tuáñra to Bangladecór báiyain ókkol beggín elómdar báiyain. Tuáñra yó siyasot buzí no faro. Tuáñra yó siyasot gorí no zano. Añára Ruáingga na gorí no zane. Añára Ruáingga siyasot gorí zanilé yó koumoré besi aibólla kucíc goré, uar otónoré besi aibólla kucíc goré, zatoré besi aibólla kucíc goré añára Ruáinggaye. Zetará niki netagiri gorí fare ítara ariya. Tóile Bangali báiyain de onorá ki gorór? Tóile Mog bagiye tuáñrar inti thaime thaime, thaime thaime manúic hodúkkun dóri dóri loi aiyé. Buijjó niya? Thaime thaime manúic hodúkkun dóri dóri aní tuáñrar Bangladecór hókumot loi aró gom kuwalaibólla ar moto manúic ín uafe duñrai di. Buijjó né? Cerof éindilla gom kuwalai, gom kuwalai Ruáingaré yó maron, Bangali báiyaindóre yó maron, Bangladec loi aró de asé, yema thebelet biyar gorí aró focá hamon. Toi kessú de asé, Kossó Bazaror ekul tin. Kessú añárar Bangali fulic fatiyar báiyain hodúkkun, Bangala armi, Bangala betiyar, APBn fulic, Bangala, íinoré kessú átot loi aró roiyyé ítara. Buijjó niya? Toi íin loiyaré ham ókkol beggín salar ítara bútore bútore. Tóile bútore bútore ham ókkol salar, bútore bútore taráre átiyar der. Indiyar ekúlti Bangladec far gorár, Bandurbonot, Bandurbonottú ítararé áte áte far gorái der. Kessú Bangali hókumot báiyain di. Noóile Mog bagi eddúr cókticali noóito, eddúr tagot noóito Mog bagittún. Ham yían gorédde añára dekír. Indiyáttu Bangladecót far gorár, buijjó né báiyain? Bangladecóttu Bandurbonor mazé uite asé uá. Bir Bahádur hoóde íte asé. Bir Bahádur hoóde íte loiyaré de asé beggílin Mog bagiré der. Tóile Bangali báiyain, tuáñra ki nobuzódde né? Tuáñra ki elómdar báiyain noóde né? Añára kolmar báiyain, añára loi tui Bangali báiyain zedúkkun asó, edúkkun loi aró Ruáingga loi aró faní mazé dola maijjé fán. Ek dhákottú uggúa dola maille fura faní looribóu dúa. Uggúa foóiror mazé dola maille, ekkán cáigoror mazé dola maille, uggúa dola maille, hondila goir agagura zeddúr foóir asé eddúr goiri beza. Ruáingga koum loiyó, Bangali koum loi ar índilla báiyain. Tuáñra ki siyasot gorí nozanódde né? Añára Ruáingga né elóm nái? Tuáñrar Bangala báiyaindottú bekkúnottú elóm asé dé né? Tuáñra buzó na báiyain? Tuáñra iín dóro na? Tuáñra iín dóro na báiyain ókkol? Kessú Bangladecór hókumotor kessú manúic át loiyaré Mog bagiye duniyar ham bekkílin gorí féler. Arkanoré foijjonto Mogbar mariyaré de asé, Ruáingga koumoré Bangladecór mazé fathái de féler bekkílin thaime thaime. Hodún tuáñrar Bangali báiyain ókkol mari félaiyé Mog bagiye. Hodún Bangali báiyain ókkol, gerami báiyain ókkol mari félaiyé, tuáñra hísab soónno báiyain? Hísab sailé añárar amíre muútoram háfes Ataulla sáfore iri de félo, zeéne faro éne. Iín ceró Mog bagiye haré dhoora de, añárar amíre muútoram háfes Ataulla sáfore dhoora de. Mog bagi hoóde iíne, Bormá hoóde iíne. Buijjó né báiyain? Honíkkoré nodhoora. Hás gorí Bangladecór hókumotoré yó nodhoora, Bangali báiyaindóre yó nodhoora, buijjó né? Bangladecór armíre yó nodhoora. Añárar amíre muútoram háfes Ataulla sáf hoóde íbaré zeddúr dhoora, Mog bagiye, Mog Bormáye, eddúr Bangladecór hókumotoré edda nodhoora. Tuáñra zeéne faro éne, añárar amíre muútoram háfes Ataulla sáfor matá zedún, añárar báiyain ókkol bon gorí raikkó tuáñra. Iín bekkílinoré iri dibollá bóli, Bangali báiyain ókkol, Bangladecór focácon báiyain ókkol, gerami báiyain ókkol, mor musólman ek kolmar báiyain ókkol, tuáñra sanná biya goró. Añárar bái íbaré iri dibollá, añárar báiyain íinoré iri dibollá. Buijjó né? Iri dibá de, toi tuáñra kélar tamacá sai faribá, incáalla, agala raámot. Añárar báiyain de ki goré de yían Arkanor meçir mazé. Ó Bangali báiyain, tuáñrar átot fóot dóri hoóidde añára. Añára loi tuáñra loi aró fanir mazé dola eggúa maille zendilla goil looribó agagura, índilla. Añárar dilor mazé, añárar fíkiror mazé, añárar síyasotor mazé. Ehá tuáñrar dilor mazé hondilla dahán ónno fair, montor, Mog bagir loi aró tuáñra zendilla dhil ókkol gorór, Mog bagir loi aró zendilla sáfot ókkol gorór, Mog bagiye tuáñrar ekúlti zendilla tagot ókkol far, zendilla bol ókkol far, tuáñrar ekúlti zendilla bol far. Índilla bol ín añára dekír, beceddók tuáñrar ínti Mog bagiye bol far. Bangladecór ekúlti. Buijjó né báiyain? Yíanolla bóli añáráre bicí zulúm gorér. Añárattí zulúm aiccó óite cóiccó óite mone nohoór báiyain. Ó Bangali báiyain ókkol, tuáñra iín dóro, iín tuáñra sáik gorí soó, sek gorí soó báiyain. Bangali báiyaindóre hoóidde. Buijjó né? Baziyain ókkol, maa baf báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.